Анал байына дьайыыга сылдьар уолаттар ийэлэригэр Бэс Чагдаҕа Москва куоракка путевкалары туттартаатыбыт. Бу государственнан көрүллүбүт льгота диэххэ дуу, санаторно-курортнай. Оннуттан бу барыта майа буолбатахтар, аҕыйах чугас нэһилиэктэртэн эмиэ ийэлэр бааллар. Оннуттан эрдэттэн быһаас уже представители кытта Дьокуускай куоракка баар представители кытта Анна Владимировна кытта кэпсэтэн, броньнатан уже эрдэттэн былааннаммыт үлэ бу. Оннуттан ийэлэрбит бары сөпсөһөннөр, докумуоннарын хөпкө барытын эккирэтиһэннэр, балыыһаҕа көрдөрөн, справкаларын батын хомуйсан, олох барарга бэлэм олороллор. Бу 15 чыһылаҕа көтөллөр. Икки группанан көтөллөр. Биир группа S7 компаниянан барар, Ол били пенсионный фонда талон талоннан барааччылар үлэлээбэт пенсионердар диэн. Онтон үлэлиир ийэлэрбит Якутия авиакомпаниянан көтүөхтэрэ. Бүгүн бары кэлэннэр бэйэ-бэйэлэрин сирэйгэ харах көрсөн билистилэр, ааттарын суолларын ыйыттылар. Оттон дьэ барардыы былаан бөҕө, ким тугу дьэ барарын, ким тугу таммарын, сахалыы таҥастарын иин илдьэ бараарлар оҥостуу бөҕөлөр. Оттон ийэлэрбитигэр үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт, бары эмтэнэн, сынньанан, дойдубут тэбэр сүрэҕин көрөн, сэргээн кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит.